Nihang Langso Langlokso ahithi ladak hithi rui pen kechobom adim nelitum la Karbi Longri Abirta pen humrilo. Non ilitum ladak theklonglo Langlokso ahavar. Laso hithi kecho irui pen arnisi vetsi kecho, laso pen alanglitum ladak konsi kesung keboi kecho ma ladak isi chethan dam me laso ahavar along apirthe pen sitame Karbi si do lapen laso ahavar along hithi kecho pu abang ladak elongvet la, voiphit sitame ladak alanglitum kesung keboi tovar kehingno pen ajok la barikha apor alanglitum laso hithi rui vet sitame alanglitum bipon longledet tilo. Lasi ladak la penang an arat kesung keboi dolo, lasi alangso aphuthak nelitum klardak alam kechini si aphan nelitum Karbi Longri Abirta pen dak nanghumrilo. Lasi non nelitum lo do ladak arat asor atum do, alanglitum aphan lamthe isi arjupon sinang. Pini nanglitum aphan laso abojar aphuthak neli pilo pu ke. Labangso abojar aphuthak neli keningje dam kangtung ke lahelo, nelitum kedamtang ko-an aningkan arni sitame lapusonsi biponlo, sitame barikha ahut lote labangso abojar thilot titi, ba avedet titi. Lasi labangso abojar kepadoverji aphan abangke nelitum rat pen kematha dam ke lahelo, communication mate tovar kecheleng kechedam labangso kesung pen ajoksi barikha ahut abangke labangso abojar thilot titilo. Lasi puthot penang abangke nelitum mathaponlo, rat thurpak pensi la ali akam sitame klemponlo lapen ke ako sorkar pen sitame nelitum aphan akerap piponpo lapuson aning kethe pensi nelitum ako labangso abojar chengpon thulo, 2019 pen 20 an labangso abojar pedoponbomlo. Lasi labangso abojar kedoponbomji aphan ke nelitum ajir dingklui pen kematha dam ke lahelo, dak ihin Borpung lapen ihin Hidiso ihin pu karju la-an inglong arat atum sitame ladak katebok ke ladak Nihang Langso mate Langlokso Nihang Langso abojar, Honibar abojar ladak arni pethikponlo. Lasi la kadokave inglong arat atum katebok dam ke ladak henlo pu matha damsi nelitum labangso abojar ajir dingklui pen mang pensi biponlo. Lasi labangso abojar kepadoverji aphan sorkar pen sitame nangmathalo, la market shed humni piponlo. Lapen ahere ke labangso bojar aphan kepipon avelang. Lasi sorkar pen sitame akerap longponji mene pu lasonsi nelitum kechonghongpon dolo. Pen labangso abojar dak jongsi petheponlo pulo tangte dak open stage ta dolo, mo PU PU pen ke ladak mini festival sitame ladak labangso havar alongsi biponpo pusi nelitum kemang dam ba kechepethik dam lapusonsi dolo. Lasi jasemet ke nelitum la communication mate tovar kechedam kechevang akesung pen ajoksi labangso havar along ke bikhek ko akesung nai ke lahenlo pusi nelitum rat pen ke lakha damlo. Nanglitum ladak laso hithi along nanglitum kebipon, isi nelitum arjulonglo ladak hithi sitame nanglitum ebela apor si bipon chot tik pu. Laso apor nanglitum kopi pusi ebela an bipon chot tik laso hithi ke? Ebela an mane thang, la kedam abang kesunglo apor pen chedam nangkok. Mahajon atum ta la le. Sitame non penang abang nelitum chethek dam longlo pura adap pen hu arni angsam apor an sitame penang hithi mate penang kechengpon abojar abang ke arni pithi long pemekalo nelitum chethek dam long ke. Ante non nanglitum laso havar along la non BJP atum pen nanglitum kopilo ke kerap kelongtang ke? Kerap kelongtang ke nelitum la BJP asorkar pen abang ke no mat kechethek dam long ke la bojar apharman aphan abang ke la market shed ihum lasonsi nelitum chethek dam longlo la-an avelang. Ante ladak tebok terai rong asor aphan kopipilo kerap pon long nangli chini pon tang ke? La hemso mate AYY ahem lason piponlo lapen la non open stage tame tangtelang la sitame rat aphansi piponlo lasonsi pini toilet pini lason piponlo seta kechedam kechevang aphan ke rong kadokave ali puduli haihui abang kepipon lapuson kethek ponlong la-an avelang. Ante ladak nanglitum la lo ningkan vanglo seta labangso penang nangchingthurthur aningkan abang ke vangvepin lang. Te nangli ahin pen ladak laso havar arat pen nanglitum la nanglitum local CEM aphan nangli kopilo pachini ingtung ke? Pachini kangtung ke lalo nelitum abang ke la isi abang ke la PWD mate la road communication abang ke prapjin pen nangklempi asonte pu ajasi nelitum ke matha damlo lapen adunthu abang ke labangso havar abang ke kachotiki aphan lang hubidha ave lasi labangso kachotiki aphan lang hubidha nangpiji mene lason nelitum aba batai batai sitame lason proposal sitame pidunbomlo, bonta non pini anta labangso irrigation mate la kechotiki alang aphan non puta hubidha nangpipelang. Lasi labangso abangke netum aphan nangpi asonte la-an ahavar kethe abangke don 100 arat kereng-ilang pusi netum chonghonglo. Isi nelitum la non nelitum kevangbom theklonglo, nanglitum la se kechelang ahem non puta patang trek, laso aputhak nangli pi pulo pu ke? Se kechelang ahem ke lapusonlo, aphrang ke tangtanglo, seta labangso angbong pen doctor, nurse atum sitame kavedet pen apot labangso ahem kaheno et lapusonsi theklonglo, lasi non repairing akam council pen klemponbom lasonsi netum thekponlonglo, lasi prapjin pen la doctor kethe pulang ma, pini nurse ba compounder anbak labangso a-hospital along nangdo asonte mesen. Isi neli arju ta la, laso se kechelang ahem ningkan ko-anlo kethitang ke? Labangso ahem ketangtang abangke neli la-an hothikoi pudam chinidamdedetji, seta 15-20 bosor lapuson ke dotanglo pusi neli chinidam. Choro parlo, alangli sitame ladak Langlokso havar alanglitum isi kechingthur arat alanglitum kar-ipon dolo, lapen alanglitum non kenangsot labang kali ladak communication mate ladak tovar kave, isi kechelang ahem ave, lapen kejun lang mesen ave, lasi ili ladak Karbi arat atum pen alanglitum local MAC mate EM mate MAC mate CEM, MP atum an sitame laso havar aphan alanglitum kangthurpon kenangsot, athe ladak isi non ilitum thekponlonglo, ladak sitame alanglitum pini an kesung keboi dotanglo, ladak kejun lang mesen kave pen ajok, lapen lo kacharli ingtuving adim sitame alanglitum ladak ketora dokoklo, lasi laso aputhak ili Karbi hijan kachinghon do pora alanglitum kangthurpon kenangsotlo.